ni'n mynd I fod yn parhau efo'n cyfres ni yn edrych ar lyfr cyntaf Brenhinedd y bore yma. Ac yna mi fyddwn ni'n dod at fwrdd cymyn yn nes ymlaen hefyd. Ond dewch ni gychwyn I fynd trwy cyhoeddiadau'n sydyn I roi chydig bach o gyfle I ni gael yn atgoffa o'r hyn sydd I ddod. Felly byddwn ni'n cael ymlaen efo'n astudiaeth I hwn ni'n ymlaen. Okay. Da chi wedi gwybod, bydd ydych? A mae'r botwm yn... Nes mae'r golau ymlaen? Dwi angen deud croeso I chi adra I gyd eto felly, achos da chi jyst I gweld yng ngwyneb I. Newydd gofio reid y meic ymlaen. Da ni'n mynd I fynd at y cyhoeddiadau, felly da ni'n cael ymlaen hefo'n astudiaeth trwy ffrwyth yr ysbryd heno. Da ni wedi cyrraedd amynedd, neu goddefgarwch, neu bod yn hir yma'r hoes. Nos Ferchar, mi fydd yn cyfarfod aelodau ni am 8 ar Zoom, ac mae'n hanner tymor wsos nesaf, felly dim clybiau nos Wener, dim ysgol Sul, bora Sul nesaf, ond mi fydd na wasanaeth yma am hanner awr 10, dan ofal David Picton Jones, ac yna mi fydd gynnu ni astudiaeth nos Sul nesaf, yn cario ymlaen trwy ffrwyth yr ysbryd, a mae David Job yn mynd I fod yn arwain ar garedigrwydd. Dwi'n meddwl bod yna unrhyw beth arall o ran digwyddiadau. Cofiwch am David Picton yn pregethu yn Bro-Aled bore yma. Iawn. Da ni yn mynd I fod yn addoli'r arglwydd. Wsos dwytha, oedden ni'n gofyn y cwestiwn pwy ydy'r Duw go iawn. Heno, neu bore yma, sori, da ni'n mynd I fod yn gofyn be mae hynny'n olygu i'n bywyd ni. Be mae hynny'n olygu i'n bywyd ni yn enwedig pan da ni'n teimlo bod pethau ddim yn mynd yn dda. Ond mae moliant yn rhan o'n gallu ni fel Cristnogion I gyfarfod hefo'n gilydd a cael yn atgoffa o pwy ydy Duw. Mewn gwahanol ffyrdd o be mae'r Beibl yn ei ddeud wrthon ni. Felly, da ni'n mynd I gychwyn canu yr emyn cyntaf sydd mewn gwirionedd yn arall eiriad o Salm 103. Pwy ydy Duw a sut ydyn ni eisiau cael yn cymell I fendithio'r arglwydd oherwydd pwy ydy o, I ddoniau, I barodrwydd o, I fadda yn Iesu Grist. Felly, mi ddown ni I ganu fy enaid bendithio'r arglwydd a chofiau holl ddoniau o hyd ar ôl I mi weddio. Felly, dwch ni weddio I ddechrau. O arglwydd ein Duw, da ni yn rhyfeddu. Eto fyth, dy fod ti yn Dduw mor dda. Bod y gariad di yn byr, bod y drigaredd a dy dueddiad di fod am yn bendithio ni, dy fod ti am drigarhau wrthyn ni yn rhyfeddod, achos da ni ddim yn ei heiddi fo. Arglwydd, da ni'n gwybod yn bod ni yn bechaduriaid, bod ni o ran yn greddf ni yn troi ffwrdd o ddiwtho ti ac yn crwydro, ond eto, yng Nghrist, da ni'n gweld bugail da. Bugail da sydd wedi marw dros y praidd, bugail da sydd wedi dod i'r byd, I achub y ddafad golledig honno, oedd yn methu achub I hun. Felly, da ni'n gofyn y byddi di trwy ysbryd glân yn gweithio yn plith ni bore yma. Yn bod ni yn cael gweld yn gliriach pwy di Iesu Grist, pwy wyt ti ein Duw ni sydd yn dad, mab ac ysbryd glân. Y Duw sydd wedi trefnu ffordd i'n hachub ni, y Duw sydd wedi gweithredu trwy'r arglwydd Iesu. I brynu bywyd newydd I ni, a trwy'r ysbryd glân wedi rhoi y bywyd hwnnw I ni sydd yn credu. Felly bendithia ni y bore yma, sgol wedi fod yn dda. Arwain ni o thair, yn mawl, yn gweddia, wrth I ni ddod at fwrdd y cymyn, amlygad y bresenoldeb I ni, achos da ni dangan di arglwydd. Gweithia yn plith ni, os sgol wedi fod yn dda, clod a gogoniant I Iesu Grist, da ni'n gofyn hyn. Amen. Sut ydych chi'n ei godi I ganu fy enaid bendithio'r arglwydd a chofiau holl ddoniau o hyd.
da ni am droi at yn darlleniad ni, sy'n dod o lyfr cyntaf Brenhinoedd, penod 19 ac adnodau 1 i 18. A mae yna rhywun, mae Bethan yn mynd i ddarllen i ni. Diolch ti. Mynegodd Ahab i Jezebel y cwbl yr oedd Elias wedi wneud, efo wedi dad yr proffwydi a'r cleddyf. Yna, anfonodd Jezebel negesydd i ddeud wrth Elias, fel hyn y gwnelo'r diwiau i mi, a rhagor os na fydda wedi gwneud y einiau di fel einiau sy'n ohonyn nhw erbyn yr amser hwn fory. Ofnodd yntau a dianc am ei einioes nes dod i Beersheba oedd yn perthyn i Juda. Gadawodd ei was yno, ond daeth ef yn ei flaen daeth diwrnod i'r anialwch. Pan oedd yn cymryd seibiant dan rhyw bren banadl, deisyfodd o'i galon am gael marw a deud, dyma ddigon bellach o arglwydd, cymer feinioes oherwydd nid o'i fi ddim gwell na'm hynafiaid. Ond wedi iddo orwedd a chysgu dan rhyw bren banadl, dyma angel yn ei gyffwrdd ac yn deud wrtho, cod, bita. A phan edrychodd, wrth ei ben yr oedd teisan radell a ffioled o ddŵr, a bwytaodd ag yfed ag ail gysgu. Daeth yr angel yn ôl eilwaith a'i gyffwrdd a deud, cod, bita, rhag i'r daith fod yn ormod i ti. Cododd yntau a bita ag yfed, a cherddodd yn nerth yr ymborth hwnnw am 12 diwrnod a 20 nos, hyd at Horeb mynydd Dew. Yno aeth i ogof i aros, a daeth gair yr arglwydd ato gan ddeud, beth a wneud i yma Elias? Dywedodd yntau, bu mi'n selog iawn dros arglwydd Ddew y lluoedd. Cefnodd yr Israeliaid ar dy gyfamod a bwrwd y llorau lawr, a lladd y broffwydi a'r cleddyf, na fi'n unig sydd ar ôl, ac ymaint yn ceisio feiniau sinau. Yna dywedwyd wrtho, dos allan a saf ar y mynydd o flaen yr arglwydd, a dyma'r arglwydd yn dod heibio. Bu gwynt cryf nerthol yn rhwygo mynyddoedd a dryllio creigiau o flaen yr arglwydd, nid oedd yr arglwydd yn y gwynt. Ar ôl y gwynt be ddaeargryn, nid oedd yr arglwydd yn y ddaeargryn. Ar ôl y ddaeargryn bu tân, nid oedd yr arglwydd yn y tân. Ar ôl y tân, distawrwydd llethol. Pan glywodd Elias, lapiodd ei wyneb yn ei fantell a mynd i sefyll yng ngennau'r ogof, a doedd llais yn gofyn iddo. Beth a wneud i yma, Elias? Atebodd yntau, bu mi'n selog iawn dros arglwydd Ddew y lluoedd, cefnodd yr Israeliaid ar dy gyfamod a bwrwd y llorau lawr, a lladd y broffwydi a'r cleddyf. Mae fi'n unig sydd ar ôl ac ymaint yn ceisio feiniau sinau. Dywedodd yr arglwydd wrtho, dos yn ôl i gyfeiriad anialwch Damascus, a phan gyrheiddi, yn einia Hazael yn frenin ar Syria, a Jehu fab Nimsi yn frenin ar Israel, ac Eliseis fab Saffat o Abel Mehola yn broffwyd yn dy le. Pwy bynnag fydd yn dianc rhag cleddyf Hazael, bydd Jehu yn ei ladd. Pwy bynnag fydd yn dianc rhag cleddyf Jehu, bydd Eliseis yn ei ladd. Ond gadawaf yn weddill yn Israel, y 7,000 sydd heb blygu glin i Baal, na'i gysanu. Diolch yn iawn, Bethan. Mi edrychwn ni ar yr hanes yna mewn chydig bach mwy o fanylder yn nes ymlaen. Ond blant, da chi eisiau dod ymlaen? Mi gael sgwrs bach efo chi? Wel, pan ydw i'n siarad efo chi heddiw, mae rhaid i fi fod yn onest, dwi chydig bach yn siarad hefo yr athrawon yn y gynulleidfa hefyd. Achos mae'r cwestiwn dwi'n mynd i ofyn yn gwestiwn i chi, ond dwi'n disgwyl ella rhai atebion gan yr athrawon hefyd. Achos, y cwestiwn sgynnau ydy, sut mae athrawon yn tynnu'ch sylw chi pan ydych chi yn yr ysgol? Canu cloch, ie, mae hwnna'n ffordd dda
i bawb gael gwybod bod yn amser egwyl, neu amser mynd adra, neu amser cyrraedd yr ysgol. Cloch, da iawn. Lia? Diddorol. Clapio, iawn. Ni'n gwybod hynna. Felly mae gennym ni cloch, clapio, sy'n beth ydyn ni'n glywed. Chwiban. Chwiban. Os oes gennych chi glistio sensitif. Chwiban, dwi wedi clywed chwiban, ie. Oce, mae hyn ei gyd yn beth ydyn ni'n gallu glywed. Be am rhywbeth arall? Be am beth ydyn ni'n gallu weld? Achos dwi'n gweld nhw, bob tro dwi'n mynd â plant i'r ysgol, dwi'n pasio nhw yn Friars a dwi'n pasio nhw yn Garnedd. Na i ddangos i chi, ie? Na ni weld ar y sgrin. Di athrawch chi'n gwisgo pethau fel yna? Ag amser mynd adra? Yndi ma nhw, dwi wedi gweld nhw. Pam maen nhw'n gwisgo dillad fel yna? Chi'n gwybod? Mwyn tynnu sylw pawb a dweud fi di'r athro. Nid rhiant ydw i, athro dwi i chi gael gwybod pwy ydw i. Dynnu sylw ni hefo, nid be maen nhw'n dweud, neu sŵn maen nhw'n dweud, ond hefo sut maen nhw'n edrych. Iawn. Athrawon, sgynnoch chi dechnegau sut ydych chi yn cael sylw plant? Llaw? Be di hynna? Llond llaw? Chi'n gwybod beth dwi wedi glywed? Dwi'n gwybod os di hyn yn thing ym mhob man. Ond dwi'n cofio un athro neu athrawes yn sôn am y llaw dawel. Beth hynna, jyst fel codi llaw? Diddorol de, a dwi hefyd wedi bod efo Aunty Ann pan mae hi yn trio cael y criw dolyg i fod yn ddistaw, a lle fyswn ni yn gweiddi, mae Aunty Ann yn mynd yn fwy tawel. A wedyn maen nhw'n gorfod gwrando. Rheswm pam dwi'n gofyn y cwestiwn ydy, da ni newydd glywed darlleniad lle oedd Elias wedi mynd i fyny mynydd, ac mae yna lot o bethau gwahanol yn digwydd. Mae yna fell o trana, mae yna dan, mae yna ddeiargryn, a mae'r Beibl yn dweud doedd Duw ddim yn y pethau yna. Ar ôl y pethau yna i gyd, distawrwydd llethol. Hyfedd, ydych chi'n meddwl, felly, sut mae Duw yn tynnu sylw Elias? Dim yn y pethau mawr swnllyd, dim yn y pethau mae'n gallu gweld a clywed a teimlo wrth i'r ddeiar i gyd ysgwyd, ond yn y tawelwch. Ond diddorol, a fyddwn ni'n meddwl chydig bach mwy am hynny nes ymlaen yn y gwasanaeth. Be mae hynny'n olygu? Achos mae'n rhywbeth rhyfedd iawn i feddwl tynnu sylw rhywun hefo dim byd, neu hefo tawelwch. Ond be mae'r Beibl yn ddeitha ni ydy mae Duw yn gallu tynnu'n sylw ni'n gallu cyfathrebu hefo ni ac ymwneud hefo ni mewn lot o ffyrdd gwahanol. Wan, yng nghyfnod Elias, cyn i Iesu ddod, mi oedd o'n siarad trwy'r proffwydi, a mae yna adnod enwog yn y Testament Newydd yn llythyr Hebreaid sydd yn deud fel hyn. Yn y gorffennol pell, cyn cyfnod Iesu Grist ar y ddeiar, yn y gorffennol pell roedd Duw wedi siarad gyda'n hynafiaid ni, bobl oedd yn dod o'n blaena ni, drwy'r proffwydi. Gwnaeth hyn bob yn dipyn ac mewn gwahanol ffyrdd, hyd yn oed mewn tawelwch. Ond bellach, yn y cyfnod olaf hwn, mae wedi siarad â ni drwy ei fab. Pwy di mab Duw? Iesu. Ond, bod Duw yn siarad efo ni trwy Iesu, mae o'n dangos ni pwy ydi o trwy Iesu, mae o dal yn defnyddio lot o ffyrdd gwahanol i wneud hynny. Mae'n gallu siarad efo ni yn sicr trwy'r Beibl, ond hefyd mae o'n gallu dangos pethau i ni mewn cyfnodau dawelwch, mae'n gallu dangos pethau i ni wrth i ni edrach ar y byd o'n cwmpas ni. Mae y ffyrdd mae Duw yn gallu ymwneud â ni yn amrywiol iawn iawn, fel mae'r ffyrdd mae athrawon yn trio tynnu'n sylw ni'n gallu bod yn wahanol.
Y peth pwysig ydy bod ni isio gwybod beth gan Duw i ddeithio ni. Felly wrth i ni ddarllen, wrth i ni weddio, wrth i ni fynd i'r ysgol Sul, mae'r pethau yna i gyd yn gyfleoedd i ni gael derbyn gan Duw. Ac mae rhaid i ni beidio meddwl bod Duw mond yn gweithio mewn un ffordd, felly dim ond pethau dramatig fel mellt at ranna, neu daeargryn, neu gwirthia mawr. Mae Iesu wedi gwneud gwirthia mawr yn dydi, ond mae o'n gallu gweithio mewn gymaint o ffyrdd gwahanol. Yr alwad ydy bod ni yn sylwi, bod ni yn gwrando, bod ni yn cymryd sylw o Dduw, yn union fel da ni fod i gymryd sylw o athrawon pan maen nhw'n codi llaw, yn chwibanu, yn clapio, a hyd yn oed efo high vis. Gwych, diolch i chi. Gewch chi fynd i eistedd lawr, da ni am ganu emyn arall. A mae'r emyn yma yn gyfieithiad o The Lord is my salvation ydy hon, sy'n sôn am sut mae'r arglwydd yn hachub ni, hyd yn oed pan mae pethau yn anodd, pan mae pethau yn dywyll i ni. Dwi'n meddwl bod hon yn mynd pennill cytsgan, a ar PowerPoint fi mynd a bridge reit ar y diwedd. Sgyn ti hwnna? Ardderchog. Gan i weld sydd eithi. Gras Duw estynwyd ata fi, fem tynnodd do o ferw'r llu, a diogel wyf ar y gadarn graig, yr ior i'w ngwaredigaeth. Nid ofnaf ddim yn hwyllwch nos, ei nerth am cyfyd, fri o'm ffos. Caf weld y wawr yn codi draw, yr ior i'w ngwaredigaeth. Pwy sydd fel yr ior ein Duw, cadarn dŵr a ffyddlon i'w, talwyd fy mrhys, bydd ei goliaeth gaed, yr ior i'w ngwaredigaeth. Dwch chi'n ei godi i foli fo'n gilydd. Ti eisiau chwarae y cytsgan, y pennill ar cytsgan, fel bod ni'n gallu gweld bod y gwahaniaeth. Diolch.
Na ni wedi o. Arglwydd da ni, diolch i sta. Arglwydd, da ni yn diolch i ti. Mae ti ydy'r un sydd yn waredigaeth i ni. Pan da ni mewn tywyllwch, pan ydyn ni mewn trafferthion, mewn adfyd, mewn dyddiau di, dy ras di sydd yn gwneud gwahaniaeth. Dy allu di a yr hyn wyt ti wedi wneud trwy yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Arglwydd, da ni'n gofyn y bydd y gwirionedd hyfryd yna yn dod yn fwy ac yn fwy byw i ni yn yn hangen, yn yn euogrwydd, yn yn anobaith, y byddi di trwy dysbryd glân yn siarad efo ni, yn cysuro ni, ond hefyd yn galluogi ni edifarhau am y pethau hynny sydd yn llenwi'n golygon ni, sydd yn dod yn bopeth i ni yn hytrach na bod ni'n troi yn golwg arna ti. Felly Arglwydd, da ni'n gofyn y byddi di'n bendithio, ond nid yn unig ni, da ni'n gofyn y byddi di'n bendithio ledled Cymru, ledled y byd. Y bydd dy bobl di wrth iddyn nhw gyfarfod yn enw Iesu Grist yn profi hyfrydwch dy gariad di, yn profi nerth dy ysbryd di, yn bywhau, yn goleio, yn sancteiddio, yn newid gogwydd yn calonna ni. Arglwydd, ti'n gwybod mor hawdd ydy hi i ni grwydro, mor hawdd ydy hi i ni fod yn fi-hyd weithiau am dy bethau di, am dy deyrnas di. A da ni'n gofyn y byddi di wrth wneud dy waith trwy dysbryd glân yno ni, hefyd y byddwn ni yn dod i edifarhau ac i brofi maddeiant am hynny. Da ni'n gweddio, Arglwydd, y bydd na fendith neilltuol yng Nghymru wrth i ni fod yn dathlu ddoe cychwyn y gwaith yn Morfanefin hefo noddfa llun. Da ni'n diolch i ti am alw, Alun ac Elen a'r criw sydd yn arwain y gwaith hwnnw, yn gofyn y byddi di yn eneinio pregethu'r gair yn yr rhan yna o Gymru. Y bydd na dystiolaeth amlwg iawn iawn bod y bobl di yno a bod nhw'n dyheu am gael rhannu dy air di a dy gariad di a phobl o'i cwmpas nhw. Da ni diolch i ti'r un fath am Gomisiynu Morgan yn Llanfairpwll ac yn gweddio byddi di yn unerthu ac i arwain o a galyn yn y gwaith yn Ynys Môn hefyd. Ac Arglwydd, da ni yn gofyn y bydd yna ymwybyddiaeth mwy ohono ti fel Duw byw. Da ni'n gofyn hynny drosto ni'n hunin, ond Arglwydd, da ni'n gofyn hynny yn y byd hefyd. Mae mor hawdd i bobl feddwl dy fod ti mond yn perthyn i rhai rhanna o'r byd, i rhai matha o ddiwylliant. Ond mae dy air di'n dangos drosodd a drosodd dy fod ti yn arglwydd dros dy cyfan o ddynoliaeth, yn arglwydd dros yr holl greadigaeth. Pari hynny fod yn symboliad i ni yn yn efengylu, yn gweddia, ond hefyd pan ydyn ni'n digaloni, pari hynny yn calonogi ni, i godi yn dyhead ni, i dyweld di ar waith, i ni gynyddu yn ein hyder dy fod ti yn gweithio, hyd yn oed pan nad ydyn ni'n gweld arwyddion clir fel ac yr ydyn ni yn dymuno. Felly Arglwydd, delia a ni yn dy drigaredd, plis. Siarad yn rymus o thair a diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist ac am ei waith bendigedig o yn cymryd yn lle ni ar y groes, yn wynebu y dicter cyfiawn yr oeddan ni'n ei heiddi arno fo'i hun, ac yna'n codi yn fyw o'r bedd i roi gobaith tragwyddol i bawb sydd yn troi ato fo. Derbyn yn clod dan mawl ni rwan felly, wrth i ni ofyn am dy gymorth di, yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, dwi ddim fel arfer yn rhoi teitla i'm mhregethau. Ond mae gynna i deitl o fath bore yma. Y teitl ydy Pan dos na ddim byd yn gweithio, neu pan mae popeth yn rybys. Achos dyna sut fysa ni yn crynhoi sut mae Elias yn teimlo yn y benod yma. Dos na'n byd yn gweithio, dwi wedi hitio wal. Dwi'n teimlo'n rybys. Dwi'n yn gallu
cario ymlaen. Mae di cael digon, mae di cael llond bol yn dod. A diolch yn gwybod be i wneud. Diolch isio cario ymlaen. A'r hyn sydd yn syfrdanol ydy bod, a ni'n mynd i ddweud bod penod 19 yn dod ar ôl penod 18, di hynny'n syfrdanol. Be sy'n syfrdanol ydy uchelder yr hyn oedden ni, os da chi'n cofio os ystwytha, yn edrych arno os ystwytha, hefo Duw yn atab i weddi fo, a'r tân o'r nef yn dod ac yn dangos yn glir i'r bobl oedd ar y ffens na'r arglwydd sydd yw. Ac yn wir, maen nhw'n datgan hynny'n dydy fel pobl yr arglwydd ar adnod 39, penod 18, yr arglwydd sydd yw, yr arglwydd sydd yw. A fysa chi'n meddwl, fysa Elias ar ben i ddigon, wrth i fodd wedi gweld Duw yn gweithredu mewn ffordd mor nerthol, mor gyhoeddus. Ond erbyn penod 19, mae ar y gwylod. Diolch yn gallu cario ymlaen. Mae di llorio, mae o di digaloni. Ydych chi'n gallu cydymdeimlo â hynny? Ydych chi'n gwybod am gyfnodau lle mae'r arglwydd wedi'ch bendithio chi, mae yna gyfnodau hyfryd wedi bod, ac yn anisgwyl, ydych chi'n hen dim o dro yn meddwl, lle mae'r arglwydd wan? O'n i'n meddwl bod yr arglwydd wedi dangos unwaith am byth, pwy oedd o a be mae'n gallu wneud, ond rwan, dwi'n teimlo'n rybys. Dwi'n teimlo fel bod na'm pwynt i fi wneud dim byd. Be di pwynt gweddio? Be di pwynt siarad efo pobl am Iesu Grist? Mae rhaid i fi gyfadda pan o'n i yn darllen ac yn myfyrio wrth baratoi ar gyfer heddiw, ond na gymaint o Elias ac o'n i'n meddwl, dwi'n gwybod beth yna. Dwi'n gwybod be ydi o i feddwl, be di pwynt? Sa'n byd yn digwydd. Ac wrth i ni ystyried Elias, dwi eisiau i ni gyd ymdeimlo hefo fo. Achos dwi wedi darllen gormod o commentary sy'n trio rhoi rhyw esboniad seicolegol o pam oedd Elias yn fanna. A rhai ohonyn nhw'n ei gyhyddo fo, o fod yn anifydd ac yn hyn a'r llall ag arall. Meddyliwch, mae Jezebel, y frenhines, dal am ei waed o. Ac ar ôl highlights dramatig mynydd Carmel, lle mae'r tân yn dod, a mae'r bobl yn deud yr arglwydd sydd yw, does na ddim diwygiad enfawr a pawb yn troi cefn ar bal a just yn addoli'r arglwydd yw, achos mae Jezebel ag Achab dal i wneud beth o'n nhw'n wneud cynt. Yn lladd y proffwydi, ac yn bygwth Elias ac yn deud, diolch gwahaniaeth, be nath ddigwydd ar fyddyd Carmel, watch out, dwi'n dod ar dôl di. Ac felly pan mae Elias yn deud, fi sy'n ar ôl, dwi wedi bod yn ffyddlon, dos o neb arall, a maen nhw hyd yn oed yn trio'n lladd i, mae yna elfen o siom, o rwystredigaeth, o just cwestiynu pob peth. A dyna pan mae'n deud, dwi'n eisiau byw, dim mwy. Allai'n wynebu mwy o hyn. Os nad ydyn nhw yn troi, os nad ydy Achab a Jezebel yn stopio rwan ar ôl mynydd Carmel, be di pwynt? Ond yn hyn, ac os ydych chi yn teimlo cydymdeimlad ac yn meddwl mae gynna i elfen o hynny, dwi eisiau i chi gael eich calonogi wrth weld be mae Duw yn neud hefo Elias yn fama. Achos be da ni'n mynd i wneud mewn gwirionedd ydy canolbwyntio mwy ar be mae Duw yn ei wneud a llai ar be mae Elias yn ei wneud. Byddwn ni yn crybwyll hynny yn sydyn. I ddechrau, mae'n bwysig gweld just darlun mawr, a sori, ddylswn ni wedi rhoi map i fyny mwyn i chi gael gweld, ond mae mynydd Carmel reit yng ngogledd Israel, ar lan môr y Canoldir, a mae mynydd Horeb, sef y mynydd mae anna fo heddiw, reit yng ngwylod yr anialwch ddim yn bell o'r Aifft. Felly mae yna bellter o tua 300 milltir rhwngthyn nhw. Felly mae Elias yn gwneud taith enfawr o benod 18 i lle da ni heddiw yn penod 19. Ac wrth gwrs mae o'n gwneud hynny i ddechrau achos bod o'n dianc am Ienius. Mae o mewn ofn a mae yna fygythiad oherwydd Jezebel ag Achab, ac felly naturiol mae o'n mynd o'na achos mae o'n meddwl, dwi'n mynd i gael yn lladd os dwi yma.
Mae o'n mynd reit lawr i'r gwaelod Israel ac yn is i fynydd Horeb. A ydych chi'n gwybod beth yw enw arall ar mynydd Horeb? Mynydd Sinai. Na chi ddiddorol. Mae o'n mynd i'r lle yr oedd Moses wedi cyfarfod â Duw mewn ffordd dramatig ar y daith yn yr Exodus. Yn yr union fan yr oedd Duw wedi datguddio ei hun ac wedi rhoi y 10 orchymynau gyfraith i Moses ar fynydd Sinai, mae Elias yma, o'n i'n mynd i ddweud heddiw, ond ydych chi'n gwybod beth i feddwl, mae Elias yna ym Mhenod 19, a dydy o ddim yn cael be gafodd Moses yn cweit yr un ffordd na di. Ond fel dydys i, dwch i ni edrych ar be mae Duw yn ei wneud. Mae Elias wedi cael digon, mae o mewn ofn, mae o'n rhwystredig. Ydy o'n hyn yn dosturiol, yndi? Chydig bach. Mae fi'n unig sydd ar ôl. Ond sylwch sut mae Duw yn delio fo fo. Ond i'r pwynt gyntaf, mae Duw yn darparu ar ei gyfer o. Adnod 4. Mae o wedi cyrraedd tiriogaeth pobl Dduw, mae o yn Berseba, Jiwda. Adnod 4, gadawodd ei was yno, ond aeth ef yn ei flaen 2 diwrnod i'r anialwch. Pan oedd yn cymryd seibiant dan ryw bren banadl, ddeisyfodd o'i galon am gael marw a dywedodd, dyma ddigon bellach, o arglwydd, cymerfeinioes, oherwydd nid wyf fi ddim gwell na'n hynafiaid. Mae o'n fed up. Mae wedi cael digon, ond wedi ddo orwedd a chysgu dan ryw bren banadl, dyma angel yn ei gyffwrdd ac yn dweud wrtho, cod, bwyta. Di'r angel ddim yn rhoi ryw dreithawd diwinyddol iddo fo ynglŷn â'i gamgymeriadau. Mae'r angel yn procio fo ac yn dweud, cyma chydig bach o fwyd. Dyna ti angen. Ac mae rhaid cyfadda, mae o'n atgoffa rwy'n dydy o sut mae'r rhiant yn gofalu am blentyn sy'n upset. A jyst yn dweud, jyst cyma bach o fwyd. Os i gwely. Setla. A mae Duw yn darparu, mae o'n rhoi y bwyd iddo fo. Ond hefyd mae o'n darparu ac yn dyner hefo fo'n dydy. Oedden ni'n canu yn yr emyn gyntaf yn dod yn yr arall eiriad yna o Salm 103. A mae Salm 103 yn cynnwys y geiriau hyfryd yma, adnodau 13 ac 14. Fel y mae tad yn tosturio wrth ei blant, felly y tosturia'r arglwydd wrth yr rhai sy'n ei ofni. Oherwydd y mae ef yn gwybod ein deunydd, yn cofio mae llwch ydym. Cyma bach o fwyd. A mae'r ffaith na angel sy'n wrth gwrs, be di gwaith angel? Negesydd gan Dduw ydi o, felly gwneud gwaith Duw, mae'r angel yn dweud, cyma fwyd. Adnod 6. A phan edrychodd wrth ei ben, yr oedd teisen radell a phiolaid o ddŵr, a bwytaodd a cyfed ac ailgysgu. Daeth yr angel yn ôl eilwaith a'i gyffwrdd a dweud, cod, bwyta, rhag i'r daith fod yn ormod i ti. Cododd yntau a bwyta ac yfed, a cherddodd yn erth yr ymborth hwnnw am 20 diwrnod a 20 nos hyd at Horeb mynydd Duw. Duw sydd wedi rhoi be mae o angen iddo fo. Ac yn gwendid ni, yn yn anobaith, pan ydym ni'n teimlo dwi methu cario mlaen dim mwy, mi fydd yna arwyddion, ella bychan, ella dinod yn golwg ni, ond mi fydd yna arwyddion hyd yn oed i ni o Dduw yn dyner. O Dduw yn darparu. Mae wastad yn beth peryg dydy pan mae pregethwr yn annog chi feddwl am gyfnod poenus yn eich bywyd. Ond, hyd yn oed yn y cyfnodau mwyaf poenus yna, mi fydd gynnoch chi bethau oedd yn sefyll allan yn bobl wedi just bod yn hyfryd efo chi. Yn bethau nath ddigwydd, a nath chi fel, chyfo be, yn yr cyfnod tywyll anial yna, oedd y peth bach anisgwyl yna, jyst i popio fyny, a fysa ni'n deud yn anisgwyl, ond di o ddim yn anisgwyl,
Achos Duw sydd yn trefnu'r pethau yma, Duw sydd yn rhoi pobl, teulu, Duw sydd yn darparu bwyd, yn rhoi pethau i ni fwynhau, hyd yn oed yn y cyfnod anodda. Da ni'n tueddu feddwl, nath o ddod o'n unlla. Mae gennym ni arglwydd sydd yn dad tosturiol, sydd yn darparu'r pethau yma, ac yn bendithio ni hyd yn oed pan nad ydym ni yn ei gweld nhw. Drychwch yn ôl dros eich bywyd, a meddyliwch lle mae'r arglwydd wedi gwneud ella'r pethau bach yna i chi. Mae'n beth da i ni fyfyrio ar yr heini, achos fel ac yr oedd Elias yn fama wedi derbyn, wethwch chi ddeud, cacan a diod, yr union rhan un geiriau yn yr Hebraeg oedd yn cael ei ddefnyddio yn 1 Brenhinoedd 17, pan nath Elias gael ei fwydo hefo cacan ac allan o jwg o olew bryd hynny gan y weddw yn Seraffeth, yr union rhan un geiriau. Mae o fel tas y Duw yn deud, ti'n cofio? Ti'n cofio jyst rhyw 2 blynedd yn ôl? Nes i ddarparu ar dy gyfer di'n fanna? Ti'n cofio'r gigfran yn dod â bwyd i chdi? Pryd ydy'r cyfnodau yna yn eich bywyd chi? Lle ydych chi'n gallu edrych yn ôl ac yn gweld gofal Duw drosda chi pan oedd pethau'n anodd? Myfyriwch ar y pethau yna. Ac os ydych chi yng nghanol cyfnod anodd rwan, mi fydda nhw yna. Ella fyddwch chi'n ei gweld nhw. Ella fyddwch chi'n mynd i'ch gwerthfawrogi nhw. Ond tad sy'n tosturio sgynnon ni. Tad sydd yn gwybod am y natur ni. Ac felly does na ddim byd o'n cyflwr ni yn ddirgelwch iddo fo. Nid yn unig mae Duw yn darparu, yn ail, mae Duw yn dysgu, yn dydi. Mae o'n dysgu mewn y ffordd ella nad ydy Elias cweit yn dallt yn fama. Felly mae o yn Horeb, neu Sinai, mynydd Duw, mae o mewn ogof, a mae Duw yn gofyn cwestiwn iddo fo. Wan, dwi wedi deud hyn o blaen. Pan mae Duw yn gofyn cwestiynau, dydy o ddim yn gwneud hynny achos bod o ddim yn gwybod yr ateb yna di. Achos mae Duw yn gwybod pam mae Elias yna. Mae o'n gofyn cwestiwn mwyn i Elias orfod ateb a deud, agor i galon. Ac yn aml, os ydym ni mewn cyfnod anodd, ella bod ni'n isio siarad amdano fo, ond yn aml mae'n gwneud lles i ni allu deud. Hyd yn oed pan mae o yn straen i ni orfod egluro, dyma sut dwi'n teimlo, mae o'n gwneud lles i ni feddwl a datgan wrth rwy'n arall. Dyma di'n strygl i, dyma sut dwi'n teimlo. A be di'r broblem? Mae Elias yn dweud, dwi wedi gwneud cwfan allai. Dwi wedi bod yn ffyddlon, fi di'r unig un a dos am gobaith hyd yn oed i fi. Adnod 11, dio, ie? Yna dywedwyd wrtho gan Dduw, dos allan a saf ar y mynydd o flaen yr arglwydd. A dyma'r arglwydd yn dod heibio, bu gwynt cryf nerthol, yn rhwygo mynyddoedd a dryllio creigiau o flaen yr arglwydd, nid oedd yr arglwydd yn y gwynt. Ar ôl y gwynt bu daeargryn, nid oedd yr arglwydd yn y daeargryn. Ar ôl y daeargryn bu tân, nid oedd yr arglwydd yn y tân. Ar ôl y tân, ddistawrwydd llethol, neu llef ddistaw fain oedd yn yr hen gyfeithiad. Pan glywodd Elias, lapiodd ei wyneb yn ei fantell, a mynd i sefyll yng ngennau'r ogof, a daeth llais yn gofyn iddo, beth a wneud i yma, Elias? Be da ni'n neud o'r episod rhyfedd yma? What's going on? Pam yr ffenomenon, beth yw'n egin ffenomenon, ffenomenau? Pam y pethau rhyfeddol yma yn dod, y tân, y daeargryn, y storm, ond eto doedd yr arglwydd ddim yn y pethau yna? Rhyfedd? Ond fel o'n i'n awgrymu, da ni mewn lle arbennig y fama, da ni ar fynydd Sinai. Lle, os edrychwch chi yn Exodus 19, Exodus 33, mae Duw yn cyfarfod Moses ar yr union rhan un mynydd, a beth sy'n digwydd? Tân. Storm o fell a thranna. Y tir i gyd yn ysgwyd. Felly oedd yr arglwydd wedi amlygu hun i Moses yn y ffyrdd yna, ac ella bod Elias ar fynydd Horeb, ar Sinai, yn meddwl, mae Duw yn mynd i wneud rhywbeth
mawr fama. Mae'n mynd i ddangos ei hun mewn ffordd nerthol, a wedyn fyddai'n teimlo'n well. Ond oedd yr arglwydd ddim yn y pethau yna. Yn y tawelwch llethol rhywsut, mae Elias yn sylweddoli o mae'r arglwydd yma. Dyna di arwydd o cad cuddio i wyneb yn bod o'n ymwybodol o bresenoldeb yr arglwydd. Dwi wedi darllen lot o esbonwyr yn deud pethau gwahanol am hyn, felly mae eisiau bod yn ofalus efo unrhyw ran o'r Beibl da ni'n ddehongli. Ond tybed oni dydy Duw yn fama yn dangos wrth Elias. Ti'm yn gorfod disgwyl am rhywbeth hyd yn oed yn fwy. Ti'm yn gorfod meddwl bod yn rhaid i mi topio be ddigwyddodd ar fynydd Carmel. Dwi dal yn mynd i wneud yng ngwaith. Dwi dal yn mynd i fod yn arglwydd ar bopeth. Hyd yn oed os wyt ti'n methu gweld o'n glir. Hyd yn oed os wyt ti'n methu clywed yn amlwg be dwi'n mynd i wneud. A tybed oni dydy hynny yn wers bwysig i chi a fi, pan ydyn ni yn anobeithio? Pan ydyn ni'n rhwystredig ac yn dweud, pam da ni'n gweld Duw ar waith? Ne, os da chi fel fi, da chi'n clywed am quiet revival a da chi'n darllen ar Facebook am lwythi o bobl yn dod i capel a da chi'n meddwl, lle mae o? Pam di o'n digwydd i ni? Ac mae'n hawdd i ni wedyn dieddu at feddylfryd y byd, dydy? Da chi'n clywed y dywediad go big o go home? O America mae hwnna di ddod siwr fod. Ond mae'n hawdd i ni fel Cristnogion meddwl hynny. Da ni eisiau mwy, da ni eisiau gwell, da ni eisiau rhywbeth mwy dramatig bob tro. A meddwl na dim ond yn y ffordd yna mae Duw yn gallu gweithio. Mae'n iawn i ni weddio am bethau mawr, ond da ni'n eisiau cyfyngu Duw i mond gweithio yn y ffordd yna. Achos mae Duw yn gallu pwyso pethau arna ni mewn sefyllfaoedd lle dos na ddim byd exciting ymddangosiadol yn digwydd. Ellith o fod yn pwyso rhywbeth arna ni pan ydyn ni yn gwneud pethau mor ddinod a cerdded i'n gwaith, neu dreifio ar ffordd ydych chi wedi bod ganwaith o blaen, a mae'r arglwydd, hyd yn oed mewn tawelwch, yn gallu gweithio arno chi trwy ysbryd glân yn dydy. Yn gallu dangos rhywbeth i chi, oeddech chi wedi bod yn stryglo hefo fo. Ac ella bod Elias yn meddwl, os nad oedd mynydd Carmel wedi gweithio, mae rhaid i Dduw gychwyn o scratch. Fel y digwyddodd efo'r Exodus, a'r gosod cyfamod a deud reit, dyma sut mae'r berthynas yn mynd i fod. Ella bod o'n disgwyl rhywbeth tebyg ar fynydd Horeb i hun. Ond tawelwch mae o'n gael. Tawelwch a'r llais yn dod ac yn gofyn yr un cwestiwn iddo fo eto. Be ti'n neud efo yma, Elias? A mae o'r rhaid yr un ateb eto. Mae hon yn sgwrs rhyfedd, dwi. Duw yn gofyn, Elias yn atab, lot o bethau dramatig yn digwydd, tawelwch. Duw yn gofyn, Elias yn atab, yr un fath yn union eto. A wedyn, be mae Duw yn ei ddysgu iddo fo? Adnod 15. Dywedodd yr arglwydd wrtho, dos yn ôl. Dos yn ôl i gyfeiriad anialwch Damascus. Mae bron yn deithio fo, car ymlaen. Gna beth ti fod i wneud? Dwi'n meddwl, yn Beibl William Morgan mae o'n deud dychwelyd. Ti di mynd 300 milltir mor bell a phosib o Jezebel ag Ahab. Gwan, hwna ti. Nôl i wneud y gwaith. Car ymlaen. A wedyn mae'r arglwydd yn deud, achos dwi'n mynd i wneud pethau. Fyddi di'n eneinio brenin, mi fydd y frenhiniaeth yn newid, mi fydd na was i chdi, mi fydd na olynydd i chdi yn dod. Ac yn y diwedd, fydd na 7,000 o bobl heb blygu glin i bal. Ond meddyliwch, Elias ydy'r un sydd wedi dweud, na mond un syna, fi syna. A mae'r arglwydd y distawrwydd yn dweud, na, dwi'n mynd i wneud yng ngwaith. Dwi'n mynd i wneud yng ngwaith, ac felly mae eisiau i ti ddibynnu arna i bod chdi wedi cyrraedd pen dy denyn. Ella bod o'n gwneud dim synwyr, ond mae Elias yn fama
yn cael ymwybyddiaeth o allu rhyfeddol Duw i weithredu heb bethau dramatig. Heb bethau amlwg yma pawb yn mynd i ddweud, wel, sbiwch ar y tân yna, sbiwch ar y daeargryn yna. A mae'r fath i ni, chi. Da ni'n angen cystadlu hefo'r byd. Os na glybiau neu cymdeithasau neu symudiadau yn cymdeithas ni, a da ni'n dweud, sbiwch be maen nhw'n wneud, da ni angen topio fo. Na, da ni ddim. Da ni angen trystio yn yr arglwydd, yn ei allu ac yn ei ffordd o. Achos yn ei hanfod, be sgynnon ni i'r byd ydy negas y mae'r byd yn mynd i ddweud, mae hynna'n stupid. Dyna be mae Paul yn dweud yn 1 Corinthiaid, ynddo? Mae'r Groegiaid, mae'r Iddewon, maen nhw isio rhywbeth arbennig, ond mae'r gair da ni'n bregethu am Iesu Grist fel unig a chibwr yn marw ar y groes yn mynd i fod yn ffolineb iddyn nhw. Dyma be mae Paul yn dweud yn 1 Corinthiaid 1, 21 i 23. Oherwydd gan fod y byd yn oethineb Duw wedi methu adnabod Duw trwy ei ddoethineb ei hun, gwelodd Duw yn dda trwy ffolineb hyn yr ydym ni'n ei bregethu, achub yr rhai sydd yn credu. Mae'r Iddewon yn gofyn am arwyddion, tân o'r nef, daeargryn o bosib. Mae'r Groegiaid hwythau yn chwilio am ddoethineb, achos i'r Groegiaid bod yn ddeallus ydy pob peth. A mae Paul yn deud wrth Gristnogion Corinth, eithir na ni, disgyblion Iesu Grist, pregethu yr ydym Grist wedi ei groesoelio, yn dramgwydd, yn offensif i'r Iddewon ac yn ffolineb i'r cenhedlaeth. Da ni'n pregethu newyddion da y mae'r byd yn aml mynd i ddweud, hynna dio? Chi'n credu hynna? Ond dyna di galwad Duw i ni. I bregethu rhywbeth sydd yn mynd i ymddangos yn ffôl, ond da ni'n ymddiried na dyna ffordd Duw. Mae Duw yn darparu, mae o'n bod yn dyner, mae Duw yn dysgu Elias bod o ddim cweit, dwi'n siŵr, do ddim cweit yn deall yn iawn beth sy'n digwydd, ond mae Duw yn dangos rhywbeth iddo fo yn hynny. Ac yn y diwedd, mae Duw yn dangos i Elias bod angen iddo fo ddibynnu yn llwyr ar yr arglwydd a dyfel barhau yn ei waith o. O'n i'n ffeindio fo, mae rhaid cyfadda, o'n i'n ffeindio fo'n ofnadwy o ddiddorol gweld y ffordd oedd Duw yn delio hefo Elias. Achos mewn gymaint o gyd-destuna dynol, os fysa na rhywun yn dod ata fi ac yn dweud, dwi'n fed up, dwi'n misio gwneud hynna, dwi'n misio'n byd i wneud efo fo, yr ymateb greddol os dweud, come on, ti'n bwysig, mae gen ti gyfraniad gwerthfawr i wneud, allwn ni'n gwneud hyn heb ddech chi? A bod chi'n trio codi hynna'n hyder nhw. A Duw yn dweud, dwi'n mynd i wneud y waith. Ac yn yr rhestr o bethau mae o'n i ddeud, nid Elias sydd yn gwneud y pethau yna i gyd. Felly mae o bron fel bod Duw yn dweud, dwi'n mynd i wneud y waith hefo chdi neu heb chdi. Ydy o'n bod yn hash? Neu ydy o yn rhoi rhyddhad i Elias? Lle mae o wedi bod yn dweud, fi sy'n na, fi di'r unig un, a mae Jezebel yn mynd i'n lladdu, beth sy'n digwydd nesaf? A mae Duw fel petai o'n dweud, na, I've got this. Mae'n iawn. Fi na 7,000 o bobl sydd ddim yn plygu glin i bal, achos dwi ar waith yn y tawelwch, yn y cyfnod lle di Duw ddim ar waith. Trystian hynny. Ond dydy o ddim yn deud mor llym a deud, dos allan o'r ffordd, dos gynna i ddim gwaith i chdi. Mae o'n deud, dwi'n mynd i wneud fy ngwaith, dibynna na fi, ond mae o'n deud, a mae gen ti rôl i chwarae, cario ymlaen. Y fath gysur ydy gwybod, dydy pob peth ddim yn dibynnu ar yn cyfraniad ni, ond mae'n cyfraniad ni'n werthfawr hefyd. Felly os ydych chi yma bore yma alla yn teimlo'n debyg i Elias ac yn dweud, be di pwynt? Be alla i wneud? Dwi wedi trio, dwi wedi methu yn fy ysgol, yn fy man gwaith, fi di'r unig un. A mae pawb yn gwneud hwyl am ymhenni, a mae pob peth dwi wedi drio wedi fethu. Be di'r pwynt? Mae'r arglwydd yn mynd i wneud ei waith.
Ac mae o'n mynd i ddefnyddio'ch tystiolaeth, ella'ch tystiolaeth unig chi yn eich man gwaith. Mi fydd o yn defnyddio chi, mi fydd o yn eich cynnal chi, ella byddwch chi ddim yn teimlo hynny. Mae fath gysur, dydy. Gwybod bod yr arglwydd yn gallu cyflawni i fwriadau pan da ni'n teimlo bod ni wedi dod i ben yn tenyn. A dyna yn ei hanfod sydd dyna sydd i weld yn y cyfnod rhwng Iesu Grist yn marw ar y groes ac ar ôl iddo fo gael ei atgyfodi ar Pentecost ynde. Chi'n dychmygu disgyblion Crist yn gweld eu harglwydd nhw'n cael ei ddarnio ar groes ac wedi torri calon ac yn dweud be di pwynt yn rhywbeth rwan. Ond wedi Grist godi o'r bedd, wedi nhw gael eu llynwe ysbryd glân, yr union run bobl, gwan, methedig, dryslyd, ddefnyddiwyd gan yr arglwydd i fynd ar efengil ledled y byd. Dwi'n fath i chi a fi. Di'r ffaith bod ni'n teimlo bod ni'n methu cario ymlaen, di'r ffaith bod ni yn teimlo bod ni wedi hitio wal, ddim yn golygu bod ni'n useless rwan. Os rhywbeth, mae'n golygu bod ni'n fwy tebygol o ddibynnu yn llwyr ar yr arglwydd. Bod ni'n fwy tebygol o drystio fo un defnyddio ni i ddyfal barhau yn y gwaith sydd ganddo fo ar yn cyfer ni. Yn y sefyllfaoedd anodd o bosib, da chi yno fo rwan. Cyn i ni ddod at Fwrdd y Cymun, ga i ddarllen Hebreaid 12 i chi. Ac anogaeth Hebreaid 12, sydd yn deud wrthon ni am ddyfal barhau i gerdded y llwybr o'n blaena ni. Ac yn neud hynny, adnod 2 a 3, gan gadw ein golwg ar Iesu, awdur a pherffeithydd ffydd. Mwyn y llawenydd oedd o'i flaen, fe oddefodd ef y groes, heb ddiffygio. Gan ddiystyru gwarth ac mae wedi eistedd ar ddeheulaw gorseddfainc Duw, meddyliwch amdano ef, a oddefodd y fath elyniaeth ato'i hun gan bechaduriaid rhag i chwi flino na di galoni. Ydych chi'n teimlo'n rybys? Ydych chi'n teimlo sam pwynt cario ymlaen? Da ni i edrach ar Iesu Grist. Nath ddim diffygio. Nath ddim stopio yn fyr o'r nod. Nath oddef y pethau mwyaf erchyll a chyflawni'r gwaith yn mwyn ni. Fod i'r un da ni ddilyn, fod i'r un da ni yn ymddiried yno fo, yn yn gwendid, yn yn methiant. Da ni am ganu, emyn, cyn i ni ddod at Fwrdd y Cymun a sylweddoli sut mae'r Cymun yn pwysleisio yr elfennau hanfodol yma i ni, dibynnu ar yr arglwydd a'r hyn mae o di wneud drosom ni. Ond yr emyn ydy, dywedwyd ganwaith na chawn fyw gan anghrediniaeth i, ond ymddiriedaf yn fy nyw, mae'r afael sicrafru. Cyfamod Duw a'i arfaith gref yn gadarn sydd o'm tu. Anghyfnewidiol ydi wef, mae'r afael sicrafru. A'r penillion sy'n dilyn. Diolch.
Gai ddarllen i chi o 1 Corinthiaid 11, sut mae'r apostol Paul yn cyfeirio at swper yr arglwydd at y cymyn. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu, yn os y bradychwyd ef gymryd bara, ac wedi ddoddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, rydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Ar ôl i ni fod yn myfyrio ar Elias, ar ei weitha, ar ei isa, mae o'n addas bod ni yn cael gwahoddiad fel Cristnogion i ddod at fwrdd swper yr arglwydd yn dydi. Achos mae Crist yn gwahodd ni, nid yn llwyddiant, nid yn gallu, a'n clyfrwch, a'n dywioldeb, mae o'n gwahodd ni i ddod yn gwendid, yn euogrwydd, yn methiant. Da ni'n dod fel Cristnogion at y fwrdd y cymyn ac yn deud, dyma mae Duw wedi wneud drosom ni. Dyma mae cariad Crist wedi olygu mwyn i fi, bo fi'n euog, bo fi'n heiddi dim, trwy aberth Crist, trwy ras Duw, dwi wedi cael fachub, dwi wedi cael derbyn maddeuant. Ac mae o'n ddathliad hyfryd i ni, lle da ni'n gallu cydnabod yn angen a'n gwendid a'n pechod ni, yr un pryd ac yr ydyn ni'n diolch am gariad pur Iesu. Am lwyddiant Iesu wrth iddo fo farw yn lle ni a chodi yn fyw o'r bedd. Da ni newydd ganu yn y pennill ola, dwi'n cofio be oedd y geiriau, elli di roed y geiriau fyny, Gwydion? Sori. Canser nad ydw i fi, ond gwan, mae'r afael sicra fry. A da ni'n gallu ymddiried yng ngafal tragwyddol Duw fel Cristnogion oherwydd hyn, oherwydd aberth Iesu Grist. Ac felly mae'r gwahoddiad i ddod at fwrdd y cymyn yn un gan Grist i hun, i bawb sydd wedi credu yn y fo fel gwaredwr, pawb sydd yn ei garu fo. I chi sydd yn ymweld, ac os da chi'n Gristnogion, croeso i chi wneud, mae'r bara yn ddi-glwten a'r gwyn yn ddi-alcohol. Ond da ni'n dod yn ymwybodol o pwy ydyn ni. A dyna pam ydyn ni i gymryd o ddifri y cwestiynau yna. Ydyn ni'n credu ac yn caru'n yr arglwydd Iesu? Os nad ydyn ni, di o ddim yn addas i ni gymryd y cymyn. Dwi'n mynd i weddio, ac yna sgai ofyn i William a Eirin ddod ymlaen i rannu yr elfennau. A tra byddwn ni'n rhannu'r elfennau, mi fyddwn ni'n canu Iesu Grist, myfyriaf ar daberth di. Ond dwch ni weddio i ddechrau. O Dduw ein tad, da ni'n diolch dy fod ti yn un sydd ddim wedi gyfyngu yn y ffordd yr wyt ti yn tynnu'n sylw ni, yn y ffordd wyt ti'n ymwneud â ni. Da ni'n diolch bod ysbryd glân di ynom ni ac yn gweithredu clod Iesu Grist i'n hadeiladu ni, i'n puro ni. A da ni'n gweddio wrth i ni dawelu rwan y byddi di yn gwneud dy waith. Yn argyhoeddi, yn cysuro, yn pwysleisio gwirionedd pwy wyt ti a be mae dy anwyl fab wedi wneud. Yr aberth honno unwaith am byth ar y galfaria. Mwyn i'r euog gael glanhad. Mwyn i'r rhai sydd wedi mynd yn bell trwy pechod gael wrth roi ffydd yn Iesu Grist, gael ei mabwysiadu yn blant anwyl i ti am byth. Diolch i ti, arglwydd Iesu, am dy aberth, am dy gariad rhyfeddol. Diolch i ti o dad am anfon dy fab i fod yr unig gwaredwr i ddynolryw. Diolch i ti, ysbryd glân, am yn uno ni a Iesu Grist mewn ffydd, am yn bywhau ni, i roi calon newydd i ni sydd yn deheu am nabod Crist yn well,
a byw ei glod o. Maddau ni'n pechod arglwydd. Gweithia yn rymus fel yn bod ni'n cael yn bwydo wrth i ni ddod rwan i gymryd o'r bara a'r gwyn sy'n cofio dy aberth mawr di drosom ni. Derbyn yn clod a'n mawl ni wrth i ni ofyn hyn yn heiddiant Crist. Amen. Felly os daw William ac Eirin ymlaen, ac mi ganwn ni Iesu Grist myfyriaf ar daberth di, ildiais ti bopeth a marw i mi. Lawer tro rhyfeddais di ti fachub i meddyliau fel hyn ddaw i'n cof. Cymerodd Iesu fara, ac wedi diolch fe'i torodd a'i roi iddynt gan ddweud, hwn yw fy nghorff sy'n cael ei roi eich mwyn chwi, gwnewch hyn cof amdanaf. Oherwydd y mae Crist eisoes yn yr amser priodol a ninnau'n ddiymadferth wedi marw dros yr aniwiol. Go brin y bydd neb yn marw dros ein cyfiawn, efallai y ceir rhywun yn ddigon dewr i farw dros dyn da, ond prawf Duw o'r cariad sydd ganddo tuag atom ni yw bod Crist wedi marw drosom pan oeddem yn dal yn bechaduriaid.
A chymerodd gwpan. Ac wedi diolch, fe rhoddodd iddynt gan ddweud, yfwch ohono bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed i. Gwaed y cyfamod a dywelldir dros lawer maddeuant pechodau. Oherwydd mab y dyn yntau, ni ddaeth i gael ei wasanaethu, ond i wasanaethu, ac i roi ei einioes yn bridwerth dros lawer. Diolch o arglwydd Iesu, dy fod ti wedi talu'r pris. Fel bod digofaint Duw ddim wedi dod arnom ni fel fydda'n heiliannol, ond dy fod ti wedi wynebu hynny drosom ni. Diolch dy fod ti wedi'n rhyddhau ni i fywyd yn dy gwmni di, bywyd nad ydyn ni yn ei heiddi, ond eto bywyd yr wyt ti wedi drefnu ni o'r cychwyn. A da ni'n gofyn arglwydd y byddwn ni yn byw yn bywyda yn dibynnu arna ti o ddydd i ddydd. Dy ras di, dy gariad di, dy aberth di, ac y byddwn ni'n cael yn harwain a'n hadeiladu trwy dysbryd di. Arglwydd, da ni da angen di. Da ni yn wan. Da ni'n aml yn teimlo bod ni'n methu cario ymlaen. Dangos i ni sut y gallwn ni i fyddhau ac ymddiried yna ti, a thrwy hynny fyw bywyda sydd yn dy glodfori di, a sydd yn dod â llawenydd a heddwch tragwyddol i ni. Derbyn yn clod a'n mawl ni rwan, wrth i ni ddeud diolch arglwydd. A boed i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni oll, o'r awr hon, hyd byth. Amen.